Үтүө күһүҥҥү күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит. Сибиэһэй, чэгиэн, чэбдик салгыннаах чэпиэрбит үүнэн кэллэ. Ол аата доҕоттор, эһиги күөх экраҥҥытыгар дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах иһирэх эйгэлээх эйгэ биэриитин саҕалыыр. Кырдьык даҕаны салгыммыт хайдах эрэ уларыйбыт ураты курдук дии. Бу тоҕо диэтэр саамай кэтэһиилээх, алыптаах, саҥа дьылбыт салаллан тиийэн кэлэрэ икки эрэ күн хаалла доҕоттор. Балтара. Аһачча биир аҥаар буолун. Биир аҥаар. Онтон бу саҥа дьылы кэтэһии, бырааһынньыкка бэлэмнэнии бэйэтэ хайдах эрэ алыптаах, аптаах бириэмэ буолар. Үгүс киһи бу кэмҥэ туох эрэ кэрэҕэ, сырдыкка итэҕэйэрэ өссө күүһүрэр уонна туох эрэ дьиктини бу олохтон олус диэн долгуйа кэтэһэр. Онуттан Саҥа дьыл диэн саамай дьиэ кэргэн бырааһынньыга буолар буллаҕа дии. Ото кырдьыкты доҕоттор, туох бар дьиэ кэргэни, оҕону, урууну, аймахтары барытын биир сиргэ түмэн, наһаа үчүгэй оттон саҥа дьыллааҕы алыптаах киэһээтин көрсөөрү доҕоттор. Отон оннук буолар. Елка харыйа тура мустааһын, аймахтарынан күүлэйдээһин, кырдьык олус кэтэһиилээх бырааһынньык. Дьонон доҕоттор, мин санатабын, биһиги быһа пииргэ үлэлиибит, биһиги эйгэ биэриибит, биэриибитигэр кэпсэтиибитигэр кыттыаххытын сөп. Бу билигин экраҥҥа көрөр WhatsApp нөмеринэн бэйэҕит санааҕытын, биһиги ыалдьыттарбытыгар эҕэрдэлэргитин уонна онтон тугу саныыргытын барытын суруйан иһин диэхпин баҕарабын. Биһигинниин биир эйгэҕэ буолуҥ. Биһиги Сахабыт сиригэр ааһан эрэр 2022 сыл Ил Дархаммыт туһаайыытынан Айсен Николаев туһаайыытынан Ийэ сылынан биллэриллибитэ. Бу Ийэ сылыгар анаан республикабытыгар быйыл олус элбэх тэрээһин ааста уонна сыл түмүктэнэн эрдэҕинэ Саҥа дьыллааҕы бэлэх курдук олус үчүгэй кинигэ сүрэхтэнэн таҕыста. Ийэ баар бу сиргэ аан дойду аанньала диэн элбэх оҕолоох ийэлэр тустарынан кинигэ. Бүгүн биһиэхэ бу кинигэни айан, тутан, таҥан таһаарбыт суруналыыстар ыалдьыттыыллар. Ол курдук Анивера Андреевна Саха сирэ хаһыат сүрүн редакторын эбээһинэһин толорооччу уонна Надежда Парфеньевна суруналыыс Саха сирэ хаһыат суруналыыһа. Кини эмиэ бу кинигэҕэ сүрүн кылаатын уурбут суруналыыс буолар. Үтүө күнүнэн. Үтүө күн буолуохтун. Чэрэ, Анивера Андреевна тутатына кинигэбититтэн саҕалыаххайыҥ. Бу кинигэ хайдах таҥыллан таҕыстай уонна ким көҕүлээһининэн, ким үптээһининэн? Дьэ, ити этэн аһарбыт курдук быйыл республикабытыгар ийэ сыла биллэриллибитэ дии. Онон дьэ бу ийэ сылыгар, уонна саха сыар сүүс сылыгар туох эмит дьоһун бэлэҕи оҥорбут киһи дуу диэн санаан бараммыт редакциябытынан кинигэ таһаарыахха диэн былааннаммыппыт. Онон дьэ бу сайыҥҥыттан саҕалааммыт биһиги элбэх оҕолоох ийэлэри, биэстэн элбэх оҕолоох ийэлэри үйэтитэр сыаллаах кинигэбитигэр ахтыылары хомуйан киирэн барбыппыт. Аан маҥнай бу социальнай ситимнэринэн, Саха сирэ хаһыатынан, бэйэбит саайпытынан биллэрибитин ыыппыппыт. Бу бэйэҕит ийэҕитин туһунан ахтыыларгытын ыытыҥ диэн. Биһиги бу 100 сылга анааммыт 100 ахтыыны былааннаабыппыт. Онон былааны бастаан былааны 100 сылга 100 ахтыы, 100 ийэ диэн оннук курдук аттаарытын. Ол гынан баран нолох наһаа элбэх ахтыы киирбитэ. Биһи буоллаҕына атырдьах айын биир күнүгэр диэри хомуйабыт диэн биллэриибитигэр хурукуруйан ыыппыппыт. Ол гынан баран дьэ бастаан от ыйыгар олох ахтыы кииритэ наһаа аҕыйах этэ. Онтон дьэ от ыйын бүтүүтэ олох сүүстэн тахсан хаалла, ол иһин наһаа долгуйдубут, дьэ хайдах буолабытый, бу сүүс ийэбит сүүстэн таҕыста хайдах гынан барытын киллэрэбит бу кинигэҕэ диэн. Батарабытый. Аха, батарабытый диэн. Онтон аны балаҕан ыйа буолла, олох даҕаны 170 ахтыы киирдэ. Чэ, ол иһин били токуйдаан-токуйдаан бараммыт химпир конкурс курдук бастаан тэрийдэхпит. Ол иһин били ким бастаан ыыппытынан диэн дааттатынан көрөммүт бу сүүс иени бастакы кинигэбитигэр биһи киллэрдибит. Бастакы кинигэбит диэбит химпир буоллаҕына ол хеттонча хаалбыт ахтыыларбытын таах мээнэ быраан кэспэт буоллахпыт ди. Ичалаах элбэх хомуйан бараммыт. Ол иһин буоллаҕына кэлэр сылга оттон кыалыннаҕына баҕар кулун тутар аҕыс күнүгэр иккис кинигэбитин баҕар сүрэхтиэхпит диибит. Бу кинигэҕэ баарын итин аһарбытым курдук 100 ийэ киирдэ. Биэстэн элбэх оҕолоох ийэлэр, герой ийэлэр эмиэ бааллар. Улух интэриэһинэй дьылҕалаах ийэлэр киирдилэр. Бу манна буоллаҕына хомойуох иһин чохорохтор буоллаҕына ийэлэрин хаартыскаларын ыыппатахтар, аны хорохтор буола били контактарын суруйбатахтар. Онон арааһа өссө бу кинигэ тахсыбытын хорох бу дьэ хуруйбут дьоннорбут билбэккэ олорор буолуохтаахтар. Анивер Андреевна, биһиги бу көрөөччүлэрбитигэр кинигэни бэлэх оҥоруохтаахпыт бүгүн. Ол туһунан дьэрэ Анивер Надежда Парфеньевна араскыта Өтө күнүнэн боллун. Оттон ити кыдьык эһиги биэригитигэр үтүө үгэс бар. Маннык кэлбит дьоннор туора өттө харалаах элии тутурдаах кэлэннэр ааҕааччыларга, көрөөччүлэргэ бэлэх оҥороллор дии. Ол курдук биһиги эмиэ бу кинигэбитин хаҥа дьыл кэлэн иһэринэн эҕэрдэ курдук эмиэ бэлэх уунуохпутун баҕарабыт. Ол бэлэхпит холобур онно боппуруос биэрэхпитин сөптө туох таһимир условиялаах болар дии. Сорудахтыаххайы. Сорудах биэрэххайы көрөөччүлэрбитигэр. Онно баһаалыста билигин холобур түөрт строкалаах хаҥа дьыл туһунан хоһоону ыыттаххытына манна ким баста хоһоону талан ылыахтара уонна бу биһиги кинигэбитин эһиэхэ бэлэх уунуохпут диэн. Дьэрэ күндү доҕоттор, олох туора турбаппыт, билигин алта ким эрэ сүүлээх буолан тахсыаҕа түөрт строкалаах хоһоону доҕоттор биһиэхэ WhatsApp нөмеригэр ыыттаххытына биһиэхэ билигин бу сүүрэр экраммытыгар сүүрэр строканан тахсан иһиэҕэ, онтон биһиги Самый үчүгэйин, чаҕылхай хоһоонун талан ылыахпыт уонна бу кинигэни хайаан даҕаны бэлэх уунуохпут доҕоттор. Бу кинигэ буоллаҕына дьыкыдьык үйэтитии буоллаҕа дии. Онон олус үчүгэй бэлэх буолуо дии саныыбын. Бу маны буоллаҕына биһиги ахтыыларбытын барытын босхо хомуйбуппут. Ол гынан баран иһин биир суруналыыс үлэтэ эмиэ сыаналаныахтаах буоллаҕа дии. Онон буоллаҕына биһиги тыһыынча үстүү мөһөөккө бу кинигэҕэ битин атыылыыбыт. Маны буолла бэчээт дьиэтиттэн 234 кабинеттан кэлэн холобур хаҥа дьыл бараанньыттартан кэнтэн кэлэн атылыһыаххытын сөп. Бу кинигэ тахсыытыгар биһиги суруналыыстарбыт үлэлээтилэр. Ол курдук бу бырайыак ааптарынан мин буолабын. Маны таһынан была биһи суруналыыстарбыт Надежда Парфеньевна Егорова Намылы кини хуруйааччы. Маны таһынан буоллаҕына өссө биир хуруйааччы кыстаахпыт Ангелина Данилова Ангелина Васильева Дайына. Айтана Аммосова, эдэр журналыыспыт Сардана Баснаева уонна бу кинигэҕэ редакторынан биһиги опыттаах үлэһиппит, биһи корректорбыт Ангелина Алексеевна Данилова үлэлээтэ. Компьютерга, версткаҕа таҥан оҥордо, эмиэ биһиги верстальщикпыт Кларника Николаевна Гоголева. Анивера Андреевна, бу төһө тиражтаах таҕыстай? Баҕар ким ким эрэ хайан интриһэргээбити була бар ким эрэ тикси хоҕа дии. Барыларга тиийэр да. Бастаанча биэс сүүһүнэн таһаараргымпыт, олган бар хэмпир үп хаччы өттүнэн хэмпир ыктарыылаах. Бу кинигэ бүтүн барытын бэйэбит үбүлээн таһаардыбыт. Хата түгэннэн туһанаммыт холдиммыт халалтатыгар үп салаатын халаяччыларыгар махталбын тириэрдим этэ. Бу кинигэ бүтүн биһи бырайыакпытын өйөөн, бу маннык дьоһун бэлэх оҥорбуппутугар. Бу бастаан буоллаҕына ол 500 тираж диэри гыммыппыт, гынан бараммыт, токуйдаан токуйдаан бараммыт 300-үнэн таһаардыбыт. Ону билигин 300 эрэ. Билигин уже номно 100-тэн тахса кинигэ атыыга барда. Онтон буоллаҕына холобур ити 100 ийэттэн олох отучча игинэрэ киһи ыллаҕа дибат. Өссө даҕаны кэлэн ыйыталаһаллар, эрийэллэр. Ону арааһа тиийбэт буолуон сөп. Ону холобур ол оннук тиийбэт түгэнигэр биһиги типографияҕа биһ акаастыахпыт. Маны таһынан буоллаҕына биһиги үйэтитэр сыаллаах дьон-сэргэ бу ийэлэри биллин диэмит биһиги олохтоох библиотекаларынан эмиэ түҥэтиэхпит. Ханна командировкаҕа сыртахпытына холобур библиотекаҕа, олохтоох дьаһалтаҕа эмиэ бэлэх быһыытынан хайаан даҕаны тарҕатыы барыаҕа. Дьон-сэргэ билиэн наада. Мин саныахпар арааһа өссө республикаҕа бастакы да буолуон сөп дии Айардар эмиэ маннык кинигэ таһаарбыттарын билэбин. Но холобур бу элбэх оҕолоох ийэлэри үйэтитиигэ мин саныахпар бастакы кинигэ буолуохтаах. Аны барыта араас остуоруйа олохтон буллаҕа. Үчүгэй диэн биир дьиэ кэргэнтэн 4, 5, 6 хетте киһилэр. Холобур туспа олордоох туспа ыаллар буоллахтара дии. Онон бары уончалыы кинигэни ылбыт түгэннэр эмиэ презентация кэмигэр баар этэ. Сөп ата кыдьык даҕаны бу бэйэлэрэ даҕаны хуруйан ахтыыларын хуруйан ыыппыт дьон атлаһан бардахтарына кыдьык үс устуука тиийэ суох эбит. Онон доҕоттор кырытык тиэтэйиҥ тиэтэйиҥ түөрт строкалаах хоһооҥҥутун биһиэхэ ыытан иһин маннан биир кинигэҕэ тиксэн хаалыаххыт доҕоттор. Сөп отто били маннык кыныхы. Оччоҕуна бу кинигэ норуот суруйан таһаарбыт кинигэтэ буолар буоллаҕа. Наһаан наһаан тириһиэнэй буолар эбит. Онто бу маннык кырдьык бэйэлэрэ суруйан ыыттахтарына кырдьык даҕаны бары хайдах литературнайдык суруйан ыыталлар дуу эбэтэр ону иһиги кыратык редактордар көннөрөн биэрэллэр. Биһи буоллаҕына били условиябытыгар аҕыс тыһыынчаснаах диэбиппит. Ону буоллаҕына условиялар. Ол кам баран Тоҕо дьоннор олох условияны ынаахпаттар эбит, Тутуспаттар. Тутуспаттар, Ото биһан нукпут. Алары бастаан кэллэ. 2000 знактаах. Аны контага да хоох, төлөпүөнэ да хоох, аны хаартыската да хоох. Аян суруйан баран букватын аагалар уоҕай. Оннук оннук киһи аҕайаҕа булуо. Иккис көрөбүт 20 тыһыынча знак. Кыһы бэйдэ кинигэ 30 тыһыынча знактаахтар эмиэ бааллар. Хас биирдии холобур 10 оҕолоох ийэ, хас биирдии оҕото холобур бэйэлэрэ 5-6 тыһыынча знактаах эмиэ ахтыларын хуруйбуттар буллаҕа. Ол иһин бу манна редакторскай үлэ сүрдээх күүскэ бардаҕа ди. Бу биһи журналистарбыт бу манна редакциялааһыҥҥа бартын холобур биир халыып оҥорохатыыбыт буоллаҕа ди. Ким эрэ киэн уһун баа буолбат буоллаҕа ди. Күнүлэһи да кырдьык баар буолуох. Ким эрэ киэне 2 эрэ тыһыынча бу холобур биир эрэ туохха биир эрэ лиска булан хаалар буол. Оннук буолбатын диэмит биһиги хайдара биир халыыпкын хатаатыбыт. Стандарт арый оннук хатаатыбыт. Аха. Она жакыжы олох төлөпүөннөрүн нөмөрүн олох ыйбаттар, барда электронканан, аны болааны электронканан киминен эрэ көрдөһөн ыыппыттар, үлэлэриттэн ыыппыттар, ол иһин чэ эми оннук туоха. Уопсайынан хата манна тиэмите хайаан даҕаны условиятын үчүгэйдик өйдөөн үллээн ааҕыҥ диэм. Инникитин олобу. Уопсайынан хака киһи тоһун тыннаахтыбат, тоһоруйдаҕына хоруйан бара туруон сөп. Ол оннук уһуннук ыыппыттарын төрүөттэн баҕар туох буолуо бу чуолаан хахайра хаһыат айар айар коллектив боллаҕа. Ол иһин боллаҕына журналистарга, коллективка, корректордарга эрэллэр улахан. Бу кинилэр көрүөхтэр истиэхтэрэ диэн. Онон эмиэ чопчу биһи хаһыаппыт арахтыларын ыппытаргар эмиэ улахан махталбытын тириэрдэбит. Ону, конечно, биллэн турар тикиджек айар дьон буолар быһыытынан эмиэ улахан эппиэтинэһи ыллахпыт ди. Бу норуот хоруйбут материалын биһиги отой туох грамотнайдык таһаарыахтаахпыт диэн. Онон оттон икки бүк эппиэтинэстээх үлэни оҥордук, онноттон түмүктээбиппититтэн оҕолу сүөрэн олоробут. Тайар киһи туохты бииртэн биир үлэҕэ баран иһэр, былаан бөҕө киири, проекттар битэлбэхтэр. Наһаа шөй проекттардаахыт. Билигин өссө туох проекттаах. Бу баланы биһиги эмиэ сэтинньи ыйга биир проектпытын хаҕлааппыт. Биһиги була сахасэрэ.ру диэн сайтаахпыт. Олону буллаана бу патриотизмҥа анаан биһиги хоһоон күрэҕин билэрбиппит ааҕааччыларбытыгар. Ол онно боллаҕына эмиэ олус элбэх айымньы киирбитэ, хэттонтон тахса араас олох үчүгэй баа хоһооннор киирбиттэрэ. Ону боллаан бартын сайтпытыгар таһааран истэхпит. Ону биһиэнэ боллаан холобур атыттар курдук куоластааһын игин диэн хуох. Потому что били хорохтор холобур мөлтөх баҕай айымньы киирэн баран бат олох элбэх маннык билэр дьонноох боллаҕына наһаа элбэх куолас ылан кыылаах болан тахан халынып. Ол гамар онто холобур талааннаах паайки үчө баайды хурулубут хоһоон били улохтаҕына местелеһи оҕон хөпти. Ол иһин маны боллаҕына биһиги били кыылаахтары таларбытыгар бэбит бу журналист суруйааччы кыргыттарбыт Надежда Парфеньевна, Ангелина Васильева. Онна Эргиллин кыйыт көтөллөөх диэнде. Тата күндү доҕотор көрө кайыңара бу эмиэ мин өйдөппинен эмиэ народ кинигете бу. Эмиэ народ кинигете. Бу көрөөчүлөр бит бу сахабыт сирин олохтоохтору бэйэлэрэ суруйан ыыппыт хоһооннорун барытын наһаа чөдүк бичээттэн бу маннык СВО-ҕа аналлаах эргиллин кыайыы көтөллөөх диэн наһаа чөй кинигэ тахсыбыт. Бу онтон Итинне үс үс эрэ буотах ини. Ити боллааны 500 биһи боллаҕына бастаан ол кинигэ эн таһаарабыт хомуурун игин оҥоробут диэн оннук былааҥҥа да хуоҕат э. Ону хайда токуйдаан көрдүбүт туоха байына жайыга хаджат билигин биир дойдулаахтарбыт үгүстэрэн биир төлөпүөнү хуохаджалар боллаҕа дойдулар хоннун билбэттэр сахалы ааҕыктарын баҕараллар ону кинигэ да хуох боллаҕа хаһыат да тиийбэт, журнал да тиийбэт, кыдьа социальный хитимнер да хуохтар боллахтар ди. Ол иһин жемие биһиги бэйэбит хайда эмикынан кылааппытын келериэхпитин наада диэн кинилэрге туга эмиэ уунуохпутун наада диэммит токкуйдаан токкуйдаан бараммыт олус кылгас кэмиигэр биһиги бу кинигени хомуурунньугу аха хомуурунньугу таһаардыбыт. Надежда Оны ыыппыккыт ди. Онон нара ыыппыт биһиги боллаҕына Саха медиа холдинг военный журналистара анал үөрэҕэ ааһан бараннар болох аҕайах хонуктааҕыта Донбасска тиэннэр үлэлээн кэллилэр. Онно боллаҕына бу кинигэлэр битин үккүһүс курдук кинигени анараа дьон туттарбыттара олус сэргээтилэр бии уолаттарбыт. Маны боллаҕына кармааҥы укулла хадыр курдук ол диэммит олох кылгас кыра. Надежда Парфеньевна биир эмит наһаа бастакы месте ду иккис месте ду буолбут хоһоон Жа хоһоон барыта үчүгэй курдук эп кырдыга металларга ырахан этэ. Онно боллаҕына бу кинигэ маннык конкурсыытан бу биһиги дьону түмтүбүт диһаныыбыт. Ыарахан баайка ыарахан кэмҥэ дьон түмсүүлээх наһаа түргэнник хоһоон бөҕөтүн ыытан ыыттылар. Талааннаах. Аха, оннук эбит. Үс үс кыйылаах тахсыбыта. Дьонну боллаҕына бу биир кыйылаах Валентина Иннокентьевна Комиссарова Көлүмүрэ диэн оттон эмиэ элбэҕэ ааҕааччы өбүлүүр. Поэтессатын хоһоонун ааҕан иһиттэриэхпитин Зара. Аха. Тебе артыыс буолбатахпыт, оттон бэйэбит Эр бэрдэ эн төнүн диэн хоһоонун элбэх киһи хөбүлээбитэ. Ийэлэр сүрэхпит чопчутун саралыы хааннаата аймалҕан, бу бааспыт олайдаан тоҕотун аһыйа ырытар абаран. Күн диэки көтүтэ уунаммыт, тапталга суулаабыт уолчааммыт, дьэ тоҕо хаан силик аргыстаах, кыйыраах сэймэккэ кыттыахтаах. Сааһырар кэмнэргэ эрэлбит, дьолунан толорор кэскилбит, модьоҕо бэлиэни атыллаан, дьэ тоҕо барыахтаах былдьанан. Ол эрэн, ол эрэн, ким уонна көмүскүөй дойдубут эйэлээх олоҕун, ким уонна мэктиэлиэй үөскэтиэй сиэннэрбит дьоллорун тускутун. Буойун уол, күн ийэҥ таптала, куйахтаах харысхал иҥэрдин, аал луук мас үйэлээх лабаата эн куккун көмүскүү чэлгийдин. Сидьиҥ үөр көдөҥ күдэҥҥэ көтүөхтүн, сир ийэ чөлүгэр түһүөхтүн, өрөгөй чорооно күөрэйдин, эйэ дьол тойуга эйээрдин. Наһаа үчүгэй. Инни хоһоон наһаа элбэх буолла. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит махталларын олус элбэх хоһоон киирбит. Кыдьытааны биһи олус талааннаах көрөөччүлэрдээх эбиппит. Оны Ким да ыытыы диэбитин Бары билигин саҥа дьылга тибигүрэн ханнар маҕаһыындарынан сүрэкэлээн астарын асты сылдьар диэбиттэр олох даҕаны манна биһиэхэ сүрдээх сүрдээх элбэх хоһооннору ыыппыттар. Онон доҕоттор билигин талан ылабыт. Дьэрэ доҕоттор истэбит. Эҕэрдэ Сахабыт сирин ийэлэрин сылынан! Эҕэрдэ бары элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэригэр! Эҕэрдэ кэлэн иһэр Саҥа дьылынан! Эҕэрдэ бары үтүөнү, доруобуйаны, иллээх олоҕу! диэн хоһоону талабыт. Бу хоһоону түөрдэн 74 диэн нүөмэрдээх бүтэһик нүөмэрдэрэ түөрдэн 74 диэн нүөмэринэн бүтэр телефона. Биһи сотору эйиэхэ эрийэн тиийиэхпит уонна бу Кэрэкээн наһаа үчүгэй ийэ баар бу сиргэ аан дойду аанньала диэн кинигини эйиэхэ бэлэх уунуохпут. Чэ доҕоттор, биһиэхэ манна кэлэн... улахан махтал, өссө даҕаны айымньылаах үлэни уонна дьэ олус үчүгэй саргылаах саҥа дьыл эһиэхэ тосхойдун. Өссө даҕаны элбэх кинигэ тахсан күн сирин көрдүҥ диэн баҕа санаабытын этим. Биһиги олус кылгас реклама кэнниттэн көрсүөхпүт күндү көрөөччүлэрбит. Күндү доҕоттор, күндү доҕоттор, сорудахпыт бүттэ, кинигэбит оонньонно. Ол гынан баран билиҥҥээҥи дили олох көрөөччүлэрбит олох хоһооннорун ыыта тураллар, тохтообот. Олон доҕоттор, улаханнык махтанабын. Бу хоһооннору кырдьык даҕаны бэйэбит барытын мунньан түмэн кинигэҕэ түһэрдэхпитинэ өссө биир кинигэ да бичээттэнэн тахсыах курдук доҕоттор. Ол иһин онтон эһиэхэ улахан махталбытын тиэрдэбит. Билигин була биһиги биэриибит салгыы баран иһэр, биһиэхэ саҥа ыалдьыттар кэллилэр. Ол курдук, биһиэхэ саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания сылтан сыл олус наһаа үчүгэй интэриэһинэй проекторы көрдөрөр, оҥорон таһаарар. Онтон иһиэхэ, иһэ экраҥҥытыгар наһаа үчүгэйдик барытын хайылларый? Таһаараллар, сүрэхтииллэр, бэлэхтииллэр. Бэлэхтииллэр. Ол курдук, бу соторутааҕыта Үҥкүүлээ диэн проект түмүктэннэ. Ол кыайыылааҕа биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыр. Гаврил Непомнящий бэйэтин кэргэнин кытары, кэрэ аҥарын кытары Натальялыын кэлбиттэр уонна бэйэлэрин кыып-кыра оҕочоосторун аҕалбыттар. Бу кыысчаан туран эрэ аата аата уһуллубатах гына билин бэйэтэ этэрэ буолар. Кыысчаан аатын ким диэний? Милана. Милена диэн үһү кини. Милана. Э, Милана. Хас саастаахпытый? Э, наһаа плачуялаах. Молодец. Дери эргийэн көрдөрөрө, көрдөрөрө. Көрдөрөрө. Плачуяхан көрдөрүй. Браво. Вай, Атаҕын төбөт. Милана эмиэ үҥкүүһүтүй. Дьэрэ Гаврил, хайдах бу проекка үҥкүүлээҕэ? Тыҥааһыннаах киирсиигэ. Хайдах талыллан симэрдэнэн, хайдах бу проекка кэлбиккин? Аты аккас киирэн хаалбытым диэхпин. Алгас кыайан хаалбытым диэхпин. Руководителем хайабыта. Килэбитэ. Киирэн кыттаҕын диэбитэ оттон. Аны киирэбин бу кэргэнэ билээбэтэҕэ. Тоҕо билээбэтэххитин Атын били туох була диэ отой бириэмитэ хоо хасыда үөрэнэр эбиэккэн эмиэ бу коллективыгар сылдьар собо бүтэһик бириэмэригэн аһарбах выступление спектакль бөҕөлөөх ону ото хайдах маннык хайыгын диэбитим Дьүөрэлиигин барытын ол бириэмэ тиийэр доо диэммин. Онтон бэйэтэ эппитэ, кыттыахпын наһаа баҕарабын диэбитэ, кыттан көрүөхпүн, бэйэбин көрдөрүөхпүн баҕарабын диэбитэ. Онтон ол курдук бастакы эфир ааспыта наһаа үчүгэйдик, оннук хэбилээмин оттон уже күүс-көмө буоллаҕым дии, поддержка буолан. Хайдах көмөлөстүн? Бу үҥкүү туруоруутугар эмиэ хореограф хореографка үөрэммитим, колледж культуру, аха, онно иһин бир хас эфир аайы хаҥаттан хаҥа Хаҥаттан хаҥа задание берелер бу онно бир иккиэн хайыбыт. Токуйдаһаҕын. Токуйдаһабыт, ырыаларбытын, маннык буолаа хайдаҕый диэн ыйытар ону. Ото бу хайдах эрэ маннык гыныахха игин диэн. Ото уонна репетицияларыгар бу кыыспытын кытта бара жыыппыт. Аха. Ото онну курдук үчүгэй баатык ааспыта диэх барабыт. Поддержкалаан, самое главное поддержката бу биһи кыыспынаан буолуохпут дии. Дьэ бу үҥкүүлүһүт дьалларын көрө олоробут. Аха, Виктория Марковалын дьэ элбэх интэриэһинэй, үчүгэй хамсаныылардаах үҥкүүлэри биһиэхэ бэлэхтээбиттэрэ көрөөччүлэргэ. Дии. Бу үҥкүүнү ким туруорбута? Хайдах маннык бу үҥкүүнү үҥкүүлүүр эппиттэн толкуйга кэлэҕэ дии? Аты бас бастан эр баайа токуйдубут игин антонна бэйэм ол коллективпар сылдьар оҕолорум көмөлөһөллөр хайыылар Ээ, садьа. идея хайыылар. Ой, бу Леон наһаа үчүгэй этэ дии, олох. Наһаа сонун. Мин маны билэбитим бу сахалыы легенде ырыатыгар үҥкүүлээбиттэрин. Дии. Аха. Эйиэхэ ханнык бу үҥкүү хаамай ыарахан буолбутуй? Бэйэҕэр уонна сөбүлээбит. Аха. А бу дэгэрэн хаамай ыарахан этэ бу үҥкүү. Аха, Технически наһаа ыарахан үҥкүү физически. Ээ, да? Чохчохойда, чохчохойда. Когда хабрасы бага дуга так. Ди? Ыарахан, ыарахан. Ото любой хас туох хас маннык этап аайы ыарахаттардаах. Маннык кэлэн иһэр этап ыарахан ыарахан курдук буол диэн олен маннык аастаҕын испитин аайы туох баай. Чэпчээн иһэн. Хайаан оннук көрдөххө Күһүн элбээн иһэр курдук. Гаврил, ото маннык бу эти финал финалга туран эрэ эти ырыаһыттары барытын мунньан турдахтарына эн кыайыылаах буолуом диэн эрэл баар этэ. Ото бастаан туох лучший хореограф диэн биэрбиттэрэ. Онно улаана Э, кыйбат эбиппит ине Оччоҕуна биир номинацияны биэрдилэр, хэп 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 буолара ула диэн. Таҕам дии ханаабытым аны. Аны биһине ааттаабытын истибитим, онно истэн мана хандара итэҕэйбэтэҕим. Ой, сыһайтын. Икки номинация ыллым да диэку. Эн студион сылдьар буллаҕын дии билигин. Аха. Хореография туоҕугар предметигэр араас кыта автоматом биэһил бутун булуо да. Бачча улахан проекка Үҥкүү бөҕөтүн турарда. Аха. Үөрэххэр оччоҕуна туйгун үөрэнээччи. Үчүгэй үөрэнэбин аха. Аха. Кыдьык даҕаны хайдах бириэмэҕин аттардын бу? Көрдөххүнэ биир нэдиэлэ иһигэр маннык үҥкүүнү туруора охсор. Аха, ыарахан буллаҕа дии. Хайдах дьарыктанар этигитий? Аты биһээ бу туох Сэргэлээх сиэгини бу кытсылар туох маннык репетиционный зал маннык биэрэллэр этэ. Аха. Онно онно оҕолорум көмөлөһөллөр этэ туох коллектив бар оҕолорум хайаан Оны бу туохха армияҕа лааралар маякка киирэ тахыбытым Өссө дии. Тоҕо сетап кэнниттэн? Бу туохха олоҥхо этап олоҥхо этабын иннинэ. Кытта сылдьаҥҥын. Кытта сылдьан. Киллэрбиттэр ону. Оҕолорум ол Виканы дьарыктаанна хайаанна Биир да икки дүкүнүнэн тахамаамын дьартахсан бараммын күлээбиппит. Көҥүлэтэн тахсыбытын диэссе майаакка. Ол командир главный дарытан бугун күлээ кыттыахтаахпын диэн көҥүлэтэн ону көҥүллээн тахсыбытым. Ото бу не помнишь-дер наһаа үчүгэй дьиэ кэргэҥҥит Хадар иккиэн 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 үҥкүүһүттэр оҕолорун эмиэ үҥкүүһүт оҥоро сылдьаллар үһү. Хайдах бу дьиэ кэргэҥҥит искиэптий? Биһи уоллаана колледж культуру именно Макаровой хореографка үөрэммиппит. Бастакы курска киирэрбэр кэргэним уже иккис курс этэ. Аны оллаҕына бастакы курска киирбитим. Ол курдук ол кэргэммин ата сразу кэстэн киирэн барбатахпыт. Онтон хайдах эрэ через тух Инстаграминда. Биир курска биир курс Кини биир курсна улахан. Аха, социальный ситимнеҥҥө. Аха, чонну курдук билсибиппит. Она уже кэпсэтэн саҕалаан дии сразу ыһыдьарбытын биллэрбэтэхпит дии Кистиир. Кистиир тыыппыт. Атын бир колледж хасырдааҕыстан киһаҕыс кылы үөрэнэбит. Аны бир күнү уһа көрсө сылдьар буолуох. Ол курдук сүйбүтү. Уонна иккитинчи онтоҕо сыллаахха колледж культура буоламмыт күрэхтэһэ барбыппыт. Сочи Краснодарга барбыппыт. Онно Онно дьаһайына. Как будто как будто биле бэйбит тохпуту Типа тохту сынньана бэйбит Путешествие бар бу курдук этигитэ. Онно гран-при буолан кэлбиппит наша Онтон ыал буоллугут. Онтон ыал буоллум. Икки тыынча Хибалаха. Хибалаха ыал буолбуппут. Бу икки сылбыт. Кыз ийэ аҕа буолар дьолу билбиппит икки тыынча Хибалаха. Тут Ирис Марка бу Милана төрөөбүтэ. Онтон очоҕуна академ ылаҥҥын олоро түстүҥ. Академ ылан икки сыл олорбутум хыалай. Амстан биир сыл олорбутум. По временности ылаам диye. Онтон ол кэннэ эмиэ кыайан хайаабатаҕым. Кыайан оҕобун кытта маннык атаспаккабын эмиэ ылбытым. Курдук иккитэ хыалай. Наталья, онтон бу бэйэн үҥкүүһүт киһи быһыытынан проегы көрө олороҥҥун ымсыырдын да. Мин эмиэ маннык үҥкүүлэхпин. Конечно, ымсыыран. Баҕар кэргэммин кытта бииргэ үҥкүүлүөм дуу инниэ курдукта бачча проекка. Оттон кини буллааны профессиональный хореограф булаа дии. Мин иһитэри бүтэр элик буллаам дии. Хореографпын, ол иһин буллааны Ну, курдук аттып сыыралардаам. Гаврилтан итехлы. Гаврил, бу репетициялән, үчөдүк жарыктанан кэллэххинэ, дьиэҕэр хайдах көсөллөр этэй? Күнүүлээбэт этэ да. Мэ, аха. Ата хайдах астайын маннык видео инстачым репетиция жабына. Ай, отчет, отчет ытаган диye. Көтөр көтөр көндөрәчү. Манна хайдагы иин диye курдук ыйтар. Хайдах астай үчүгэй дайын. Үчүгэй иин. Ата бир эйге хайжар болан өйдөр. Өйдөр болан. Сөп доҕоттор, кыдьык даҕаны олох соторутааҕытар үөскээбит дьиэ кэргэн эбит, онтон иһиэхэ бу үҥкүү иһи дьиэ кэргэҥҥитигэр тугу биэрэрий? Тугу үөрүү көтүү да. Тэжимнээх. Уже олохпут уже үҥкүүнэн буоллаҕа барыта. Барыта үҥкүү буолан уже Үҥкүүнэн кэпсэтэ сылдьар. Аты будущем эмиэ тугара былааҥҥа емалар. Тутугара Аты эһил кытын диэтэхтэринэн Наталья кыттаҕын да проеккары. Кыттыам этэ, ато кэргэним поддержкалар поддержка. Үҥкүүлэрбин турарар көмөлөһөр буоллаҕына да. Наһаа үчүгэй дии бу наһаа олус сөбүлүүгүн дии үҥкүүлүүргүтүн сөбүлүүгүт уонна олох үлэҕит буллаа дии сөбүлүүр дьарыккытынан ол иһин улаханнык сылаа оноо даҕаны киирэрэ атын булуо дии атын үлэтээҕэр дии. Кыыспыт эмиэ оннук. Кыскыт арба эмиэ үҥкүүлүүр дии. Шпагат түһэн олорорун көрбүтүм. Школатыгар хайаабыппыт, биэрбиппит. Онтон бу пока тохтото сылдьыбыт, онтон туох хаҥажылкан эмиэ сылдьыахтаах. Так бэйэбит эмиэ дьиэбитигэр растяжка эмээтин оҥорор булахпыт дии эчилде. Аны үтүктэн сыраас оҥорор. Аны ол Андреева школатыгар наһаа хайҕаабыттара. Бэлэм оҕо диэн. Бэлэм оҕо диэннэр. Юу болорор дии көрүҥ шпагат түһэн кини кири хаастаах киһи. Музыканы эмиэ истэн баран үҥкүүлүүр наһаа үчүгэй. Бу хас эфир аайы папабытыгар ото ыалдьар этибит бу поддержкалыыр. Кэлэҥҥин көрсөр этиги. Аха, кэлэбит көрсөр. Онно ол үҥкүүлээ проект маннык туга били бастакы музыката тыаһатааны папа диир уонна сразу үҥкүүлээн киирэн барар. Уже билэр диэн курдук. Дии, олох киһи эрэ көрө олоруох курдук. Дьэ, не помнящийдар кыдьытаҕына эдэр ыаллар буоллар. Эдэр ыаллар. Аха. Хаҥа дьылга иһиэхэ икки сыл иһигэр туох үгэс үөскээтэ дьиэ кэргэн. Хайдах көрсөҕүт? Хайдах көрсөөччүгүтүй хаҥа дьылы? Наар бииргэ көрсөбүт, дьоннорбутун кытта барабыт. Аха, төрөппүттэргитин Төрөппүттэрбитин. Бары кэлээ Бары кэлээ Биир аммаҕа биир сыл үөһээ Бүлүүгэ. Сөп, Гаврил. Хантан төртөөх хатыатан бэйэ? Мин үөһээ Бүлүүттэн. Аха. Онтон Амматтан. Амма, бөтүн, Амма бөтүнэ. Аммаҕа тахсаргыт. Сайын аайы Аммаҕа барабыт, наһаа үчүгэй Дьэдьэнниигит. Дьэдьэнниибит. Чебай ылҕалаах, атүөлээх. Хайдах эрэ мин оскуоланы бүтэрэр саҕана мин өйбөр туһуохата туохха да хуохата диэбит курдук былааҥҥа да хуохата туох хореограф буолуо мин диэн эн бу оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан хайдах бу идэни талан ыллын онно хайдах үҥкүүһүттүү бардын хайдах эбэтэр эн дьоннорун кимэр үҥкүүлэрин үҥкүүһүттэр хуохтар мин туохпар аймахтарбата хим аайа бааллар то мин алхаскын күһүп болан хаалбытым хайдах алхаска диэн одноклассницам үҥкүүлүүр этэ оскуолаҕа маҕа Таблин үҥкүүлүүр эмиэ уранга сылдьар онно туох оскуолаҕа сылдьан кэл үҥкүүлүөххэ кола иһиэхпитин диэбит кола чупа-чупс Чакапай. Диэман үҥкүү үөрэтэн баран үҥкүүлээбиппит дуэт үҥкүүлээбиппит онно үҥкүүлээн онно руководительбит руководитель ачыбат үҥкүүлүүр эбиккин диэн ырыаны истэр эбиккин диэн Ону кутук үҥкүүһүт буолан хаалбыт, онно үҥкүүлүһү буолан хаалбыт, ол хас ахсыс түһэттис кылааска сылдьар. Онтуох баа тэрээһин буолла даҕаны наар туора нүөмэр бэлэмнээн диэн иһиэхэ суолта. Ону уллаана үҥкүүһүт буолан баран тоҕус класс кэннэ дальше үөрэххэ киирэн хаалбытым. Якутский колледж, колледж культуры киирэн хаалбытым. Хореографияҕа онно онно курдук уже үҥкүүнэн манна туох баран хааллаҕа диye олоҕум уже. Бэйэн оттон ханнык үҥкүүгэ бу элбэх хайысхалаах дии. Бэйэн ханнык хайысханы быдан ордороҕун? Түмүн бэйэм народникпын. Народник. Народник. А так билигин уже то тугу хэвли болдум не хап. Если Леон бар де Леон. Аха, наха мин олун күн. Онно хореография шөбай онно эме наха хөблүүн. Аныгылы атын стиллээх дии. Ото Наталья ханнык көрүҥү ордороҕуный? Мен эме будан народный. Народный күн будан ордоробут. Арыйта түмнээх иин ди. Шөбай хахылылары эме тидегерен иин курдук. Ото бэҕэт бу дьиэгергеңиннен дуэттан үҥкүлээн көрбүккүттү. Дэвид үҥкүлээн көрбүттэ. Хох болар. Парнайнан үҥкүлүүлүкпүт. Просто маннык биир коллективка үҥкүлээбиппит. Ол колледж культура дьоммут. Уонна иккиэн именно диэн хох. Ол ол саҕана боллаҕына дьэ ой Гаврил аттыгар турбу киһи пара били туох буолар иккитинэн да онну курдук буолар. Онну курдук буолар аха үчүгэй ато бу проектка эмиэ баҕар үҥкүүлүөхпүтүн баҕарбыппыт диэн ол кылгас баай бириэмэ хайдах эрэ бу Гаврил бэһэ утренник оҕолорго утренникка төрбүттэрэ онон бириэмэтэ буолан кыайан бэлэмнэммэтибит. Ари бириэмэ баар баҕар үҥкүүлээн көрдөрүө этибит икки. Ата кырдьык даҕаны мантан инньэ инньэ наһаа чэдик нэмэр бэлэмнээтэххитинэ мин санаабар биһиги бу көрөөччүлэрбит даҕаны сахабыт да сирин олохтоохторо туох бар тэрээһиннэригэр иһигдии ыҥырар буолуохтара дьонун тоҕоттор кытаатын Гаврил ааттаах ааттаах киһи быһыытынан барар булла ааттаах буоллаах киһи моднай билигин тугунан дьарыктана сылдьаҕытый холобура Ата билигин мин студеммын Иккис курс көрнөмүн СВФУ. Уу, иккис эрэ курста. Ото Артур ракканна. Артур ракканна иккис курс. Оннан уран коллективы хәҗәбет онна Әбе выступление ол хатыр-хатыр болар. Неделяга бидде әбәһәт выступление лыбы куддук. Онна бу хазылынена утренниктар, тоқтар онна бу хазыл кэннэ гастролларын гастрол имбаратааппыт улустарынан ол коллективынан. Беремен. Онну куддук. Үлэм куддук хыджабыт ол уранга. Э, Наталья? Мин буоллаҕына туохха көспүтүм педколледжка, дошкольникка. Ата олорон иһин биир үҥкүүнэн дьарыктанабыт. Онно буоллаҕына бу учууталым Захара Вера Дмитриевна диэн оскуола үөрэнэрдэхпинэ үөрэппитэ. Кини буоллаҕына эмиэ оҕолору дьарыктыыр этэһэп. Ол онно баран көмөлөһөбүт, хайыыбын эмиэ көмөлөспүтүм. Эмиэ оҕолору дьарыктаан, үҥкүү туруораан диэн курдук. Ну, курдук. Будущий эмиэ педагог. Гаврил, отон бу туох миэхэ наһаа интэриэһинэй. Маяктан хайдах дьалаҕыт хайасты онтон Аха, армия бутылыт. Кэпсээн хадары түптээбэтит. Аха, аха, үөрэнэ сылдьар киһи быһыытынан кыдьыта тоҕон дии. Аха. Сөп тоҕо Гаврил, бу биир те улахан саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания проегын кыайыылааҕа буоллун. Отон инники өссө туох былааннардаахыный? Өссө туох тугу ситиһээри сылдьаҕыный? Туох былаан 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 былааҥҥа туох баарый? Былааҥҥа дьэ. Аты бу үөрэхпин бүтэрэн баран туох туох диэххэ былаан мечтайдыыбын диэххэ сөп. Баҕа санаалаахпын. Баҕа санаа туох туох диэн этэй? Туох. Баҕа санаа. Школа диэххэ бизнес курдук маннык туох. Аа, үҥкүү оскуолата. Үҥкүү оннук мечтает баҕа санаалаахпыт дии. Аты кини именно уолаттары хайыннарыан баҕарар. Аны именно уолаттары диэн хайын. Кырдьык даҕаны уолаттар бөлөхтөрө диэн суох дии хаха хэригэр. Аҕыйах бааллар, но аҕыйахтар. Отоннук бөҕө буолуо дии. Үҥкүүлээн киһи хамсанан-имсэнэн, этэ-хаана, этэ-сиинэ хамсана хамсаан кырдьык даҕаны бу физически даҕаны үчүгэй Спорт көрүҥ буоллаҕа дии. курдук Спорт буоллаҕа курдук буолар. Ото киһи даҕаны көрөр бу бу бырайыак саҕаланыытыгар да эттэрэ-иһиннэрэ хайдаҕын онно бүтэһигин саҕана дьэ бары көнөн, быччыҥнара биллэн, кытааччылар чочуллан олох атын туох мөссүөннээх буолбут курдук этилэрэ. Рубашкалары уһуллаан. Дьэ, бу хаҥа дьылбыт олох чугаһаата дии. Эһиэхэ хайдаҕай билигин? Тугу түбүгүрэ сылдьаҕытый? Оҕоҕутугар иин тугу билэмниигитий? Бэйэҕит саҥа дьыл кыра эрдэххитинэ саҥа дьылгы хайдах ааһар этэй? Төрөппүттэргэ хайдах ийэ оҥорор этэй? Билигин бэйэҕит төрөппүттэр буолан баран оҕоҕутугар тугу билэхтэрий? Отон төрөппүт биир оҕо курдук анналара буолар Иккис күн соболор. Бэйэбит анна курдук аннабыт. Ото баһаҥа улаатан, оҕобуту кытта тэҥҥэ улаатан эрэбит диэтэх сыыспаппыт буолар. Этиһэбит. Аты бир этиһии туох бар. Оҕобуту кытта тэҥҥэ этиһэбит. Наачыгайди. Аны пауллади. Оҕо курдук эмиэ туох ара били кэрэни дьиктини кэтэһэ жаргы буолуо Курдук. Э, өссө даҕаны эһэ дьылга Итэҕэйэҕит. Чүкүрүктэрэ. Том оҕобут эмиэ итэҕэйэр дии. Бэһээ утренникка эмиэ кэлбиккит Кэлбиттэрэ утренникка онно Дед Мороз иһин буолан көрөн хайабыта астыммыта хайа. Дед Мороз подарок иһиннен хайыр итэҕэйэр уже Төрө не помнишь-дер дьиэ кэргэннэригэр улаханнык махтаныахпыт этэ биһиги биэриибит аатыттан уоннаттан кэлэн иһэр саҥа дьылынан диэхпитин Өссө даҕаны интэриэһинэй проекттар баар буоллуннар олохтор чаҕылхай түгэннэри. Спасибо. Биһиги сахабыт сиригэр киһи кэрэхсии көрөр холобур оҥостор ыаллара олус элбэхтэр. Олортон биирдэстэрэ элбэх оҕолоох улахан дьиэ кэргэн бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы олорор Тарабукиннар дьиэ кэргэттэрэ Светлана Митрофановна герой ийэ, онтон ыал аҕа баһылыга Петр Герасимович ытык аҕа. Үтүө күнүнэ. Үтүө күн буолуохтун. Чэрэ аҕа баһылыктан аҕалыаххайын. Петр Герасимович, кыратык бэйэн дьиэ кэргэҥҥин туһунан бэйи көрөөччүлэрбитигэр билсиһиннэриэн дуу? Бүгүнтэн дьиэ кэргэн элбэх оҕолоох ыал буолабыт. Онтон Хаһан төрүттэммитэй дьиэ кэргэҥҥит? Икки тыһыынча аҕыс сыллаахха. 2985 сыллаахха ыал буолбуппут дии. 2 аҕыс Приемный семья буолбут. 15 сыллаахха ыал буолбуппут атта. Өлүө хамыча хамы үөрэнэ дьаммын Яна бу көстө ыал буоллахпыт. Онно дьэ маннык хүрбэх оһох ыал буолуохпут диэн ханаа баар этэ да. Хайдах этэй? Оттон бэйэтэ туох буоллаадьы. Ол хүрбэх олонуохпут диэн, конечно, хуох этэ биһи мин бэйэм элбэх оҕолоох ыалга иитиллибит буоламмын. Элбэх оҕо, конечно, шок буоллаадьы. Биир Сүрэх харахтаран биир икки эрэ диэбит толкуй буоллаадьы. Онтон отто айылҕабыт оннук оҥордоҕо дьи. Бэйэм бырааттарым тулаайах хааланнарин олорулбутум. Онтон чоо курдук бэйэтэ суол аһыллан баран испитэ. Ол да барда хас оҕону? Барыта бэйэбит икки уоллаахпыт уонна 18 оҕо. Икки уолтаргыт улахаттар. Улахан уолбут 37-тэ, кыра уолбут 33-э. Токумаға ки біраз элбэхтэр була диэбит курдук. Бастаан ылбыт оҕолоргут хайдах ылбыккытый туоханаттан? Отон ол мин бигге төрөөбүттеримете ийэбит эрдэ көрөммүтэ улахан ыарыы кэнниттэн ол иһин тулаайах хаалбыт оҕолору бэйэм ыллаам детдомҥа биэрбэххэ. Онно бэйэбит эдэрдэр этибит. Конечно, куттанар этибит. Ровно бары подросток саастар этэ. Онно икки студент кыыс бар этэ. Алты оҕо буоллаадьы. Онтон били бэйэм бииргэ төрөөбүтүм буолан хин чэпчэки буоллаадьы. Үрүнүн харатын билэҕин. Бэҕэр майгынныыр дьоннор. Онтон улаатан уже бары армияға баран, ыал буолан, кимэрэ үөрэхтэнэн барбытын кэннэ оттон мэрияҕа үлэлии толкуй киирбитэ. Биир доҕобут суох эбит. Дьиэҕэ чуҥкуйан хаалла. Кыыс оҕо наада диэн буолан иннэнэн ону ыйыталахан чоннук. Оҕо дьиэтиттэн ыллый. Оҕо дьиэтиттэн ыла барбыппыт. Биир кыыс. Биир кыыһыла барбыппыт гынан барыта икки оҕолоох тахсыыппыт. Киһи кыайан тулуйбат онно. Иннэнэн икки оҕолоох тахсыбыппыт. Икки хаастаах оҕолор. Ой, наһаа кыра оҕолор ылбыт эбиккити. Онтон ото курдук саҕаланан барыта суол тэлэйи аһыллан эби приемная семья буолун диэбиттэрэ, онтон улахан оҕолору кытта кэпсэтэн, кийииттэри кытта кэпсэтэн, отто эбии ыламмыт чэчи курдук уаан кэҥээн. Бэйэҕит оҕолоргут кийииттэргит хайдах сыһаннаһалларый бу оҕолорго? Ото улахан оҕолор көрсөллөр игин да? Олор бар буоланнар биһи билбэххэ хаалбыппыт уонна сиэннэрбитин эмиэ билбэххэ уже бидде дөппү сүүрбэлээх сиэннэрдээх эбиппит. Вай! Иннанан сиэн миннигэһин онно билбэххэ халаалаппыт. Бары бииттен хыртахтара. Ди? Онтон дьэ бу билигин ол уже улааппыт оҕолор эмиэ сиэннэр кэлэн эрэллэр дьэ бииртэн биир кыра. Иннанан чо олорго дьэ арыйда миннитен эрэбит. Хэ баха. Билигин оччоҕуна дьиэҕитигэр хас оҕо бар? Хас оҕо баар? Бес. Улар хаҗар було дисылай ди күдүк оҕо тахсаана. Ото бу билин Ити кимнээх кэлэн олороллор билиһиннэр. Жere аккытын этин. Ба мурум бебит. Костя. Э мурум бебит бу. Как тебя зовут? Костя. Костя. Мне 11 лет. Костяны хассас тагырыл бу. Костя биддәгәрет. Онтон Аня, Аня ахсыз класска үйренер. Мархаға вернер. Мархаға үйренеллер, Кирзавод школа тыгар, Мархинская вторая школа ден. Аня үс иддәгәр келбит. О, Аллах кырачан бит. Тимурдак Костя биге төрәбиттер, Тимур бейхигер келбите. Тимур бестәх онна өсө кыра бырадың. Бу биддәх. Онтон той бит эми историяла. Ага, жара. История бутын Аня бит соңотақ булла ди, он сыл разница те. Иннанан соңотақ бейте да саңата хуок вообще ки ыган-ыган хаңардар. Иннанан чатуара сыты ки тахгар бар булун наде бит теммит көрден Тимуру булбуппут. Тимур келенде просто колдуруктаммыта, онтан ый буолан бара телепиен келбите. Де бу браттаға бит. Э, онна аңа билдик. Ага, оны каянда ылагыт или бигетрептер аксыбатта. Каяппыт онна теме иккистен эме калыппыте киен бис саста олоннок битте. Онтон ыла бу самый мурун бүйөтө. Самый ходячий энциклопедия ким тугу гынар бар. Бу тухкара онюлах калбикитти кижитан. Де бу быйыл приемный семьялар ыгыктара болбут эсе. Ол онна выставка терьерлерна приемна семьялар. Оны республиканская боллаға ди. Оны мен манын аха Сергей көрбүтүм, онна кихи просто ыллардар ылларан барар. Бу маны буддук кынаңы бә-бәтин сии-сиигин, жа буддук маны бир эре халыктах. Мен билин аңылы кыян тайбаппын, боголар таялы. Келбик ки бары манна ыллаттарар. Да? Күнү бу холор огонже. Просто ңырык заразный дебик. Анян көрдөрү хайңра ха Тимур. Ага, Тимур анян көрдөрү. Иди возьми, покажи. Астолочуга хатан бер. И показывай с детства. Жара мен туран караты көмөлү хөмөрө. Уманы кыны кайын. Аха, жара кадда хонюллар бити. Покажи, как делаешь. Бастыкы кадды. Сиете. Неме сиете? А, бәйті бәйтін сені бар. Bir эре халыкта. Мехекке халар или төт халар. Кихай маннык бары түмсен олар оннюгут. Ото оны бейдияга самый түмсен улахан оглобут бары келелле, кийиттерин бары келелле. Иннанан лото оннюгут. Ой, әлбәк қыппәтті, қастаған лотоны ады бұлы. Бу көріңгәрі, bir эре халар. Баты көйді. Эти хачыгы йонни. Аны баробалан көрүнөрө бии вообще не хатаба. Дәрі, Саша баробалан көрөрө. Бу туох оннютай бу бастыкыбын көрөбүн. Бу хантан келбит Бу оннюну. бүлүү орионуттан приемный семьялар баллар этте. Бу бээлер айбыт онню. Бээлere оңорбуттар агалара. Дейна мен просто нартын тирехилген мен окудум. Халлары буну тугун. Оны тугун агаты. Любой сир. Анна ваганда. Хоп. Дәрі, аха. Хоп. Саша, Тугура сыга гынным бала. Дене комбинация бега. Ага. Тимур посоветуй. А, Тимур, бу баны, бу уже бу кытырдым да. Все. Анхал бак тохта халынги. Бу кытырдым. Надо провести. Бу маннык, ага. Саша, не сдавайся. Кучковались. Ой, ага. Кемелehen бермере. Кытырдым да оттар. Уже сыга бардым. Уже сыга бардым. Те маннык болан көрдүн, маннык болан көрдүн. Маннык болан көрдүн, маннык, маннык. Жахатыр иккини халлар. Эс қалла. О, ча болдун. Өссө ойнон бағаралар. Просто киыллаттар ойнута. Она тугын агат икки бу әлбе хоголоог жекерген. Ото мен бэйем истенебин, бу көрөгү куду барты бэйем тикпит таңастарым. Туох конкурс болла бартыр истенебин. Улахан оголо буту бартыр, онны истенен таңыннар эретим. Онна киэхэ айыттан оҕолор ол араана оонньуулар элбэх настольнай оонньуулара. Онна буду биле сахалы тыксааниин баажол эми наһаа чүйди хайаҕас быыһынан киирэр дьэ итин оннук аны сиэннэр билин кыралар буолан дьэ олор мэһэйдэрэ тахайдара элбэх буоллаа дьи. Сөп, кыжык тағына остол оонньууларынан үлүһүйэр эбиккит. Сөп, аты биһиги өссө бу Петр ытык аҕаттан Петр Герасимовичтан ыйытыахпытын баҕарабыт. Эн бу бу биһиги эн карточкаларгын көрбүппүт, эйин кытта билсибиппит. Эн сүрдээх элбэх бу скверга бэйэн уопсанан уран тарбахтаах эбиккин дии. Ылбытын туппутун бартаттан Ылса, ыпсан иһэр. киэркэйэн оҥоһук буолан тахсар. Ол туһунан кырдык кэпсиэн да. Төтө биһи дойдубут төрөөбүт үөскээбит сирим Чымнаайы. Таатта Чымнаайыта. Ол иһин даҕаны. Сайын аайы таххаммыт онно да сайылыыбыт. Маайтан сентябрь ыйга. Онно уруку курдук туох туох эргэли пионер лааҕыр хойу саҕанааҕы лааҕырдар олохторо була. Ол иһин мин оҕолорбун кытта туох куораттан хонносторбутугар бу аллараа Бэстээххэ таҕыстыбыт эрэ холоро наар массыынанан айанныбыт. Онно бары ниэнте Мэҥэҕэ биһи туохпут Манчаарыбыт, Боссоойкобут, ону бат историяны кэпсээн барабыт. Оттон Чурапчы границатын аастыбытыгар Боотурууска улуус, Онтуору эмиэ Тааттан Боотур улууга булла дии. Онно бат историяны билэн бараллар. Уот Уурускайыттан хаалаан Чурапчыга тиийдибитирэ. Оттон бэйэ билэҕит Таатта границата тиийдибитирэ холор онтон бэйэбит суруйааччыларбыт, били Ньургун Боотур будуттан хаалаан холор, оҕуһуйдуу турара. Ол историяны бартын билэллэр холор. Хахалы нучча кылааһа холор хахалы билин туохха бастакы күөҥҥэ сылдьаллар. Ол курдук онтон таатаа тиийдэхпитинэ онтон биһиги дойдубутунтан билэр була. Тааттаммата биһиэхэ икки өрүстээхпит. Алдан онон Амма. Биһи Амма төбө барабыт. Онно Кулаковскайын тугун бырааттыы Мординовтар бэс дьарааммыт холо биһи тиийдэхпитинэ хуруйааччылар даҕаны бартын билэллэр. Онно хылтааммын холоро дэриэбинэбэр дэриэбинэ историятын биллин диэмин холоро эмиэ туох идея киирбитэ сквер оҥорон Сквер хуруйааччыларга сквер. О, холоро мин аҕам түрдэн тахаал бу тейликтээх тыраахтарга 2075-ке үлэлээбитэ. Бу юбилейга барарыгар бу оҕолорбун кытта туохта металлоломтан халаантан диэбит кыттык тарахтар хомуйбут. 2075 аҕам үлэлии сылдьыбыт. Ону юбилейгар хайаабытым, хоботтаабытым тарахтары. Уотун, сигналын барын холбоон. Оҕолорум ол искибиэллэргэ холобура хылына хибэ күүннэрэллэр. Уутуута күн аайы сыысыргээн кыыс киһи холобуранна. Онно өссө туох сквер? Алта сквер оҥорбутум. Механизатордарга. Кимнээххэ? Сквер механизатора. Онно буллаана ыанньыксыттарга. Мин ийэм булла. Аҕам буллаана туга ийэтэ. Биэн биэс сыллаахха Москваҕа хаабара бастан дайарка була ыанньыксыт. Онно эттерэн холор эмиэ искибер оҥорбутум. Хотон маннык биир истиэн этэ. Долбурукта былыргылыы. Баннер ыйаабытым. Былыргы үлэлээн ааспыт дьоҥҥо. Онно эмиэ хайнаайы хибекке олордобут. Ийэҕэ махтал. Ийэҕэ махтал диэн оҥорбут. Ийэҕэ махтал ханна турар? Герой бары. Ийэҕэ махтал сквергыт ханан бары? Туол эмиэ Чымнаайыга дэриэбинэ ортотугар. Боттуя киирээтигит ийэлэр сквердэрэ, боттуйар эмиэ аҕалар гиэнэ. Ыскамайкалаан, бэлиэ туруораан. Аны убайыгар культураларга эмиэ туруорбута. Кулууп иннигэр убайым эмиэ 34 чаһыл баянистаабыта биир дэриэбинэҕэ. Чиэстээммин холобура тукуһан буолбут үс сылыгар. Сквер культура оҥорбут. Баян маннык эмиэ ньалбаанынан кылаан бааннарыйаан били культураҕа дэриэбинэҕэ хайаан ааспыт дьон хаацкалар иилэммит уоттаан күөстээн тэмиэн будук убудук эмиэ фонарь туруоран. Очону уопсай хас сквер оҥор алта алта сквер оҥордун. Өссө даҕаны былааҥҥа хас баарый? Барыта холбоон хетте. Бу маркаа эмиэ оҥорбутум. Хетте хеттени хетте оҥоһуктааххын. Сөп. Өссө ханнык эмит идеялар бааллар дуу өссө туох эрэ сквер оҥорор? Кэлэр сылга туох бу курулук ылантан туох була. Юбилейный сыл. Юбилейный сыл. Бэйти юбилейа уон. Бэйэм юбилейым бар. Били идеябын кэпсээппин холобура. Кэлэр сылга холобура. Урутуохтары иһин хэп буллаа дии. Сөп кыдьыктан мээнэ киһи ылла даҕаны инник сквер оҥорон киирбэтэ буолуо дии. Онтон кыдьык даҕаны наһаа үчүгэй идеялаах. Онтон бэйэн инник дьоҕургун бэйэн уолаттаргар биэрэҕин дуо? Миги тетеңе оңстолор бу. Ото уоттарын да бар буоланнар. Батай дьоннор. Кырыс баннык телген олорду бит холора. Көгөр дүүтү. Кодара кына сиркыс. Куталлар уутун иңе. Санагалар маны телгибит барды. Көгөр дүүтү. Онна деревнеге олорор, онна соседти олорор ыаллар эми оҕолор сайын аайы сибэкки олордоннор, семьянна олордоннор уу куталлар. Аҕалары ийэлэри эми үлэлээбит буллахтар. Исистириттен киирэн холор хибе колордоллор. Оҕолор Олохтоохтор. Оннук бэбула бачча бэлэм скверга уу куппакка бында. Аня төһөл бэхсибеккин онно олор дуспутун булу да? Быйыл хайыны быһа уу куппута. Сайыны быһа. Эме ханым эме юбилейе. Аха, ахатте. Ол эме сквер оҥорбутум. Кергенгер анан. Аа, кергенгер анан. Эчи сүгейин. Ол торговля тәги. Онно мағын инер манны кемет оҥорбут. Сквер торговля. Билелебит мағын иннигерде. Аа, мағын инер. Ол сквер торговля. Былыргы яһаны манны турорбутум кара реставрацияла. Онно хибекке тем. Олус үчүгэй бэлэхти. Эче таах мэне утак гыдык таганы ули киһиэхэ маны идея киирдэҕинэ били хайаан кэбиһэҕин бытта эче. Эче. Ота гыдык таны бу идея киирбитин олоххо киллэрэр диэн ол бар хаамый. Өстө 15 сыллааха киирбит Герой елегеге. Герой. Эмэханime туох мадгирине булади. Бигүөрэммит кылаам олоро бала кыргытта. Эми оҕо саас бигэ аста кыргытта баһанааман колоро. Бии класска түөт геройе оҕолоро баалар кыргытта. Бир класс. Бир класска. Колоро миханаама бигүөрөм кыргыттары үчөйдү ханааман колоро иелер эми кырдаттаам ди. Темен мен бәм эти этивин халган ием туохтен. Идеяны олоққа киллер битин кенне өссө ол тула Джон нурот мустан барар. Ол бар хамы үчүгө, хамы керексиз. Эти этагыт келен куталлар. Түмселлер. Түмсü түмсүү бар болар. Очоны бу тыя сирин олого даганы деревне дө олого кайдагара кайы түер. Сергексие түер тиктер. Дойду бутугар ити чымнайыга келлехте Джон наха келер. Сайына биле амма хөтөдү келелер, оннан бекки хиллер. Бу кыпкыр эдеремнега наха делбек скверден хабиккит. Наха делбек фонтанна хабиккит. Би бағылық бит Егор Владимирович же оннукка брос таңырык. Эдер чатта бихе олор баттар. Онна кимде ол катчыга хамсабы кихиден болбатах. Бары бейлерин күйістеринен, бары бейлерин маннык көгүлеринен. Тыкыра дақтаттан көрі хаджар буллахтара дикерени тулалы. Би бағылық бит Бағылық онна үчүгей була. Онна бу бихи улахан оғыла бу бары таттаға биле лағырдар балар булади. Бихи деби де бары нуччалар быт. Онтон таттаға тиен бара оғолар бары сақалы хаңаралар. Иннәні улахан олатта бір сақалы лылар дағаны, сақалы кепсетеллер да, сақалы музыканы истеллер Ояқтыр эме. Кергеттері бары сақалар. Дü бу көстөр ди бары дағаны сақалы ха таңастақтар, сақалы хаңаралар оттон. Хадары хәре иллер диye күрдүк Онтон бу балар бу була быйыл билин аның оғын хайынна барда компьютер Телефон. Деринне тидепе бихне чөдүк нучалы хаңараллар. Оғолор ди. Оғолор. Иннәне жа ол махуға болан эрер. Иннәне күс бүтнен жаманы дияға хақалы хаңарабыт. Аха. Хин табыллардан тукай күт. Табылла кости билаган же сақалы. Сиеннер эми хақалы Жара хаңаралар. хақалы хаңаран нихтиннер Костя. Жара саңар эре, туга хаңараланы. Костя дораба. Дороба. Хас астакыны. Ағалдыр, бир екі үс де. Хас ас хас аскын тылын. Хан ханны. 11. Молодец. Ханны косколага йөрнөгөни. Костя. 2. Икки сыр школа. Глам, не, өйдүр буллага ди, барсар буллага ди. Кет бар дені өйдүр оттан. Хақалы кепсетер. Тимур. Күннәға кепсетini. Тимур ота хақасылына. Понимаешь, да, якутский язык? Тимур, давай расскажи нам, вот ты отцу помогаешь в строительстве скверов? Вообще да? по дому, По дому. по быту. Ну, по дому не всегда. Вот какие обязанности? Зато чехине. Какие у тебя обязанности? Какой фронт ты берешь на себя? Снег чистить. Снег чистить. Летом в Диккирдик основном. тағына әлбәқ оғлақ, жекерген жағаны жағалары күплөді, онны үлі олық бүтпәп олықтақ. Оттон биһи сааһыраммыт уонна били урукку курдук били бастакы оҕолорбут курдук. Чэ ону гынан маны гынан диэбэт эбит киһи сааһырдаҕына. Чэ бэйэхпилин. Чэ чэ биһи бар ону гын маны гын. Чэ ол оннугар аны бэйэҥ гыммыккын да өйдөбөх халаалаҕын. Иннэнэн били уонна улахаттар баллары солбуйан иһэллэр. Улахаттар кэллилэр ким да туда гыммат. Сүүрбэ киһи туххары дьи. Оннук булаа дьи. Ол иһин бу мантыма нюня. Эһиги хаҥа дьыл бу улахан дьиэ кэргэн хайдах көрсөрүй? Били бары билигин ыһыллан олорор булах. Ким үөрэхтээх, үлэлээх, атын куораттар. Аха. Дэ билигин уолаттар ыттан үксэ уолаттар дибиһин. Аня хоҕотох кыс билин хаалта. Төһө яҕар көмөлөһөҕүн? Дьэ Аня хаамай көмө киһи буолуохта. Те Аня. Дара микрофон, микрофон Аня. Возьми. Что делаешь? Можно на русском, если... Готовить. Да. Ага. Убираюсь. Не волнуйся. Это трудный вопрос. Трудный вопрос. Не компьютер. Өйдөөдүбүт. Ото кыжыттан мен бастаан манна бу саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания павильонугар киирэн баран вообще бидде тыл хатан хаҥан батаан. Мен өссө интервью бере келбитим. Манна ло хам олорон баран тугу да били тугура ыыталлара миэхэ ло канара өйдуран курдук иһиллэр этэ. Ол иһин кыжык өйдүүбүн манна өссө тем более Өссө кини кыра оҕо буоллаҕа. Сөп, ото бу Аха. Хаҥа дьылы хайдах көрсөҕүтүн диэн ыйыттым. Били саҥа дьылы билигин дьэ просто звон бөҕө. Кимниин ылаҕыты кимнээх кэлэллэрий диэн. Һох ким да кэлбэт биһи билин бастаан бэйэбит ылабыт. Онтон дьэ можно. Дэннэнэ уочарат. Первого числа вообще төрдунта тахха биэнтэн киһи. Кимнээҕи йол төрдүн киһи? Оту кийииттэр оҕолор, сиэннэр бары кэлэллэр. Эн сүүрбэ киһи кэргэннээхтэри ааҕан таһаары. Аны бары астаах кэлэллэр буолуо. Дьүттүрдүн киһиэхэ ас астыах диэтэххэ холбуура. Подарок. Аны асыкка биир уолбут этэр. Да. Биир быраатым миннеттен көһөн кэлбитэ. Онон о жаканна хаҥа жылыы барарым эпти болла иҥин диир. Да эн вообще ханархама диир, тоҕо диир. Эдьиийгэр кэллэхэн главный улахан подароктаах алиэххин наада. Уонна бүттэ. Ас болный манна вообще барыта бар диир. Ай, ону күссэбит. Конечно, бар астаах халэллэр, биирдии блюдолаах халэллэр, но основном биһи бэйэбит астыыбыт. Светлана Митрофановна дьэ тугу астыыгыный? Үгэс Кырдьык үгэс курдук буолбут саҥа дьыллааҕы остуолгун туох киэргэтэрий? Да. Аныгы оҕо биһи эппит улаханнык сиэбэт. Оннук ээ дии. Ол иһин самай любимай диэбиккэ били мин хас да омук оҕолоохпун дии. Иннэнэн куриный голень. Голень. Уонна убаһай оҕоһо туши гынабыт. Ити курдук Уонна эмиэ основной уонна хылын аайы салааттарбытын улларытабыт. Или одно и то же киһи надоел буолар дии. Оннук Гынан баран оливье оливье хаалар. Оҕо барыта хөбүлүүр оливьены. Оннук ээ. Бу холобура атын үгүс ыалларга дьэ салаат аһыйыыта диэн баар булаҕына хата эһиэхэ оннук уоҕа булуо дии олус элбэх буолаҥҥыт Били оҕо арааһына дии Ким эрэ тугу эрэ хөбүлүү, ким эрэ тугу эрэ хөбүлээбэт. Лук таҕа сиэбэт, сиир диэбит курдук. Лук диэн дьэ эмиэ проблема дии. Хаппыыста эҥин. Мин урут хаппыыстаны хөбүлээбэт этим эми. Оннук буолар. Хин аһыйан сөп, ото ыкка бырааһынньык буолар буллаачы. Хас тааххыт тоҕо буллаачы? Ыт куоска бар. Ото хайынын эбэбит эмиэ хаһайыстыба куурусса индюк иитэбит. Светлана, Петр, ми маннык иһиттэн иитиэхпин баҕарабын. Уосанан бу киэҥ дьиэ кэргэннээх эбиккит, оннантан бу маннык улахан дьиэ кэргэҥҥэ иһирэх эйгэтин бу кистэлэҥэ туохха сытарый? Эт. Киэҥ көҕүстээх улах. Киэҥ көҕүстээх улахтаах. Мин оннук маннык улахан туохха наһаа айманааччым буолла. Кыраай Кыраай токолоро буор курдук эстерим этэ болар оттон оҕолор таһыллан хайа. Мин оло оҕолорбун таарыйбытым да оҕону улаханнык хаһытаабытым да. Куоласкын даҕаны Оннук. Мин астым даҕаны сразу. Атахпын урдум эрэ ханнара атахтаҥа ытар была это что? Бэрэдэк, бэрэдэк. Хара олох тутатына Бачча олорон ари тэҥэ кэллэхпитин онон манан эргиэн киирээччим. Хочуолунан. Папабыт адык кыдар. Тутатына четиэр киирбэтти. Гаражга киирэн холоро массыынабын иин. Имерийбите Биир буола. массыынанан кэллэхпитинэ кини хаалар. Мин киирэммин уже порядок оҥорор. Оҕолор дук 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 үөһэ-аллара сүүсүбэ. Мин маннык эһигиттэн эмиэ кырытык туох ылыахпын, сүбэ сүбэ ылыахпын баҕарабын. Уопсайынан бу аты иһин биир маннык тыҥааһыннаах да кэмнэр бааллара буолуо, оҕолор бэйэ-бэйэлэрин кытта этиһэллэригэр. Ону хайдах эһиги эйэлиигитий, хайдах Наар ыйыталлар ити вопроһу сэ. Чэ бастакы вопроста көстүрүүлэҕит улаханы диэн ыйыталлар. Онтон дьэ барааһынай оҕолор бэйэ-бэйэлэрин кытта этиһэллэр охсуһаллар наһайдах буолуо дииллэр. Биһиэхэ вообще нуку. Бит тоҕо бэйэтин кытта этиспэт, охсуспатаҕа даҕаны. Улахан хаатаспаттар даҕаны холобура. Билин дьиэбит иһигэр бу үс оҕо дии. Бары дьиэбит үс этээстээх. Аны баны манна Билди тэһинэн олороллор. Дьиэҕэ киирдэхэ уу чуппу ким да суох. Нэһиилэ хаһыытаан түһэн аһаан диигэ. Үһүс этээскэ тах харгытаах сааннааҕа буолуор аскыта. Дьэ онно биһи тахсабыт собус соруйан. Били хаама хатааммыт. Хэп дьэ, Тарабукиннар дьиэ кэргэттеригэр улахан махтал биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар. Биһиги бырааһынньыктааҕы биэриибитигэр кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар. Онно бу саҥа дьылга эһиэхэ барыта туох баарыҥкыт барыта табыллыннын, элбэх дьолу тосхойдун саҥа кэлэн эрэр сыл. Онтон күндү көрөөччүлэрбит ааһан эрэр сылга санаабыккыт барыта сатаннын, бу ситэриллибэтэҕи барытын ситэрэн, барыта этэҥҥэ буоллун, онно саҥа дьылы олус үчүгэйдик көрсөргүтүгэр баҕарабын. Саҥа дьылга ыраас санаалаах, чэгиэн туруктаах киириэххэ. Күндү доҕоттор, аныгыскы сылга көрсүөххэ дылы. Встречай весну с Личи. Новая коллекция уже в магазине. ТЦ «Айсберг», второй этаж.